Baljić, otvara se Barbarez, vidio je to Baljić, evo Barbareza, velika prilika za Bosnu i Hercegovinu i gol! Igrajte za sebe i za ovu malu, napaćenu, drsku, lopovsku, ali ponosnu i kao iz bajke lijepu Bosnu i Hercegovinu. Takva god bila, naša je i vaša je. Ako smo zaslužili svjetsko prvenstvo, Bože, pomozi nam. Idemo do pobjede, jer vi ste ponos nacije. Srce na teren i igrajte za nas.